Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Sche nus vegnin ina ga dumandai, co nus sestelaien per pigliar ina schemia, tgei rispundin nus lu? Jeu enconuschel schon in tric. Pievel indigens che vivan agl ur dils uauls ell'Africa, en Sri Lanka e l'India pigliavan schemias dapli tschentaners cun ina nusch da cocos, entginas spagnolettas ni ris ed ina corda. Dad ina vart dalla nusch da cocos fan ei ina ruosna ch'ei gronda avunda per sturschar en in maun dad ina schemia. La ruosna ei denton memia pintga per che la schemia sappia puspei trer ora siu maun cu el fa pugn. Dall'autra vart dalla nusch da cocos vegn fermau ina corda che vegn ligiada vid il best dad ina plonta. La schemia freda las spagnolettas ni ris. Ella stenda siu maun ella ruosna e sgnappa in pugn plein spagnolettas. Ella vegn denton buc da trer ora il maun damai ch'ella vul buc già dar las spagnolettas. En quei mument fiera il tentatraplas la reit sur la schemia e peglia ella. Mira la schemia nunsabia. Las lecziuns biblicas per ventgotgavla dumengia cun siu messadi principal ha in cert connex cun la trapla dalla nusch da cocos. Era nus vegnin attratgs da differentas pagnolettas che san far donn a nies sestener, sestentar spirtal e corporal. Egl evangeli dad oz udin nus, ei va per in reh um giuven ch'el vul la veta perpetna, denton buc desister dallas spagnolettas da rihezia. Don quel um giuven senza sabientscha. Ord quei motiv quell'emprema lecziun dad oz raquenta sur dalla sabientscha e cusseglia da nezegiar la vertid dalla sabientscha regalada da Diu per encurir la dretga sabientscha e da differenziar ella da valurs mundanas che svaneschan sco rihezia ni influenza politica, sociala, etc. etc. Il retg Salomo ha eligiu quella sabientscha avon tut igl auter ed el ha retschiert tut igl auter cun ella, cun la sabientscha. E suenter che l'evangeli tenor son Marc legin nus dalla sentupada da Jesus cun in giuven um reh. Jesus regorda igl um als condaments che pertuccan la relaziun cun auters carstgauns e supplichescha el da vender siu fatg e da dar ils daners als paupers. Ils giuvenals da Jesus ein stau schoccai dalla pretensiun da Jesus. Mo Jesus ha declarau che la vera religiun seigi da parter l'atgna benedicziun culs auters enstagl da metter a magliac ni da sestener memia fetg vid quella. Tier la sentupada cun quei giuven um reh mira Jesus buc mo co ils condaments vegnan adempli anoviars, mobein egl intern, cun la tenuta dil cor. Quella invitaziun vala era per nus. En in temps che adina dapli carstgauns ei dil meini che daners seigi tut, stuein nus sedumandar, sche nus mein entuorn prudentamein cun la cardientscha e cun nossa veta. Nus saveien bein esser rehs, negin problem, mo nus dueien era esser rehs entras segideivladad ed beinvulientscha. Quest'jamna vessen nus forsa udiu en novitads d'in Ratan Tata, in anteriur schef dalla firma imperiala dall'India, Tata. ei mort en la vegliadetgna da 86 onns. Las medias han scret bia sur dad el en quests dis. Ritten Tata ha menau dapli per 23 onns la gruppa, la firma Tata, ch'ei ozildi activa egl entir mund, che occupescha dapli in milliun carstgauns sco luvrers e luvreras. Sut sia direcziun ha la gruppa da Tata ha el surpriu diversas interpresas mundial, denter auter las marcas d'autos sco Jaguar e Land Rover, sco era la marca da te ingles Tetley. Ritten era buc maridai ed era senza famiglia, valeva sco in um mudest da fatschenta, ch'el metteva il beinesser da ses emploiai igl emprem. El ha dau giu 70% da sia facultad per la societad entuorn el e per ils paupers ed el ei mort e satraus senza mussar sia pussonza da sia facultad sco in billiuner nunimaginabel. El ha viviu sco in Parsi, buc hindu, mo ei tuna ch'el sa ch'el era schon cunscient da quellas damondas che las lecziuns biblicas da questa dumengia tschentan avon nus. Sco Jesus damonda, tgei stuein nus far, met meritar la veta perpetna? Retten Tata saveva schon che, sco quels proverbi declara, daners fan buc ventireivels, els quieteschan denton fetg, ni la davosa camischa ha negin sang. Quels proverbis ein zaco è las clavs per capir meglier las lecziuns dad oz, che las possien rinforzar aunc oz las relaziuns humanas en la societad ed en nossas famiglias. Cars presents, Dieus pretenda buc che nus seigien perfects, che nus capien tut e che nus stueien far tut endretg. Ei setracta plitost da sentir el, d'haver in cor aviert ch'ei promts da tedlar sia vusch e d'encurir sia voluntad. Sche nus sefegiaien dependents da nossas atgnas habilitads ni da nies fatg, lu maunca igl instinct per quei che Diu vul far en nossa veta. Jesus di als giuvenals ch'igl ei grev per in reh da vegnir el reginavel da tschiel, mo tier Diu seigi tut pusseivel, quei vul dir che Dieus sa era da dar a nus la grazia da schar dalla vart las caussas che spartan nus dad el, da Diu. Mo gl'emprem stuein nus emprender tgei che sparta nus dad el, e quei ei savens la fidonza en caussas materialas ni en nossas atgnas capacitads. Crer, cardientscha vul dir da semetter el mauns da Diu e da sefidar dad el, schizun sche nus savein buc nua la via meina. Quella aviartadad ei il schenghetg che Diu ha dau a ses giuvenals. Quel dat era a nus la libertad da metter Diu sigl emprem plaz, surtut quei che stat a nus segirtad. Lein oz haver la curascha da dumandar tgei che sparta nus da Diu en nossa veta e da rugar per la grazia, per la prudientscha, sabientscha da resister da quei. Lein empruar da sentir in instinct per sia preschientscha en nies mintgadi e sia invitaziun da menar nus, era sche quei vul dir che nus stuein haver la curascha da sesparter da caussas e da haver fidonza en Diu. Pertgei alla fin eis ei buc ils daners ni nossa atgna forza che san spindrar nus, mobein sulettamein la carezia infinita da Diu e sia invitaziun da suentar el, Jesus. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei. Stei sauns, ina biala jamna vinavon ed oz ina biala dumengia a vus tuts. Ludaus Jesus Cristus, sempre sei ludau.